Okay. So let us read the Jenia daytoy Ephesians chapter 5. Basak na lang ti Ilocano. Tano mas mayat. Ephesians chapter 5 verse 8 to 16. Basaak kananas na. Adda kay idi itisip nget ngem gapo ta nagbalin kayon at tao iti apo adda kayon iti lawag. So take note iti pagbibiyagan tayo tata nga panawon ket adda tayo iti lawag maredayo ti apo. Isut gapuna a masapol nga agbiag kayo akas tattao a narwam nga agtaeng iti lawag. So narwam tayo dejeni nagapuan tayo nga sipnget haan tayo nga comfortable ijay. Well, haan nga iti maysa nga tao maysa nga nagapu iti sipnget ti amom kot okay diay ngem idi nga inmay ka iti lawag nagbiag ka tatan nga adda tayo kini apo agbibiyag tayo iti lawag intuno adda tayo iti kasipngetan uncomfortable tayo hantayo nga comfortable hantayo nga kayat ti agbiag ti sipnget tanapadasan tayo ti lawag. So mamatiak hantayo nga kayat nga agsubli iti sipnget tanapadasan tayo iti lawag. And then isut gapuna ang masapol nga agbiag kayo akas tattao anarwam nga agtaeng iti lawag. So remain agtalinood tayo nga agbiag ijay lawag. Anyapay ayat ti tartarigagayan tayo. Anyapay ayat ti kayat tayo ay kayat tayo nga agstay ijay lawag ay ijay sipnget nga kas tattao na tayo iti Dios. Irwam tayo nga agtaeng iti lawag. Verse 9. Ta tilawag ti mangyeg iti nawadwad abunga ti amin akita ti kinaimbag. Maridayo ti apo living in the light iti English. Panagbiag tayo ijay lawag. Ket nagbiag ka ijay lawag ibunga na tinawadwad nya. Iyeg na iti nawadwad abunga. Yan. Kinalintag ken kinapudno. Yan. Biro konyo no anya ti pakaragsakan ti apo. So daytoy anya ti ikasta tayo nya. So daytoy ngiket day usually nga dengdenggen tayo nga panang redeem tayo iti tiyempo tayo. Yan. So nga panagbiag tayo iti lawag agstay tayo ijay panagbiag iti lawag kahit nga sawon dayta dayjay biag ti Kristiyano. Yan. Agbiag tayo kas biag ti namati kini apo. Agbiag tayo kas biag dagiti nasilawan iti panagbiag na manipod ti sipnget na iyeg iti lawag. So nga daytoy iti encourage ni Apostle Paul nga agbiag tayo iti hantayon nga sublianon ti sipnget nga magbiag tayo iti lawag ket daytoy ti pamagbagana. Biro konyo no anya ti pakaragsakan ti apo. So iti daytoy nga panawon kakabsat nga iket let us continue kas nag-step up tayo nga agbiag iti lawag. Ituloy tayo pay nga sapulon dagiti banbanag nga aramidon tayo kas adda tayo nga agbibiyag ditoy lawag nya. Agbibiyag tayo ditoy isu nga kunana ditoy nga masapol nya. Biro konyo no anya ti pakaragsakan ti apo. Amoy ti pakaragsakan ti apo. Na malagipyo di sharing ni Sister Robes idi kalman nga ti pakaragsakan ti apo. Ti mangparagsak kini apo Dios ket isuda jay panagbiag mo ang nasantuan. Panagbiag tayo nasantuan. So nga anya dagiti birokon tayo nya. Anya dagiti banbanag nga aramidon tayo nga pakaragsakan ti apo. So diay adaywan yo dagiti tattao nga agaramid kadagiti awan serserbina abanag nga agtaod iti sipnget. Haan mo't nga dajay haan mo nga panpansinon dajay tao nga agar-aramid iti dakes ngem adaywam dajay aramidon na nga dakes ket saan ka nga mainaynayon nya hangka nga pasali hangka nga mainaynayon no diket adaywam dajay dakes nga aramid ket tulungam dajay tao tapno pumanaw ijay kasipngetan nga panagbiag. Tatan kunana ditoy ibutaktak yu ket di ida. So nga adda dagiti upat nga banag ditoy nya. Ituloy ko na lang tapno sakto kwan sublianan. Verse 10. Biro konyo no anya ti pakaragsakan ti apo adaywan yu dagiti tattao nga agaramid kadagiti awan serserbina abanag nga agtaod iti sipnget ibutaktak yu ket di ida. Kinapudno na
nakababain uray ti panang sarita laeng kadagiti aramid da iti nalimod ket inton maiparangarang ti amin a banag iti lawag makitanto a silalatak ti pudno a kababalinda taanyaman a maipalgak a silalawag agbalin alawag daytoy ti gapuna a makunkuna. So what believers anya iti dapat nga aramidon dagiti namati tatta nga panawon. So daytoy umuna, be ready to expose the truth. Yan. I-type mo dita comment section mo. I must be ready to expose the truth. Yeah, I must be ready to expose what is the truth. Yeah, so mga mong kayo, dita basta kasjay. Nakasagana tayo kumanga kankanayon nga mangipalgak wenno mangiwaragawag wenno mang-expose iti kinapudno. O ditoy government tayo. Nya tatanga nganimanon iti election nya. Tunggal tao ala i-expose da uray piman no saan nga umiso expose da ibagada iti amin nga uray no saan nga pudno nga expose da jet tao. Ngem iti daytoy nga gundaway ket ko nga ma-encourage tayo kas namati kini Apo. Anyati aramidon tayo tatanga panahon. Let us be ready. Nakasagana nga kankanayon nga mangi-expose ti kinapudno. Anyati kinapudno nga i-expose tayo. Dajay maipapan iti pan nakaisalakan madaydayaw ti Apo. Maipapan iti panagserbi kini Apo. Maipapan iti pudno. Maipapan dayto iti sao iti Dios nga isu ti pudno. Katagyaman tayo, ta it is the promise of the Lord Jesus Christ. Kari ni Apo Jesus kadagiti disciples na, nga ibaon na ti Espiritu Santo, nga iso nga mangtulong kada tayo, iti panangammo tayo iti kinapudno. Tapno into no maamuan tayo jay kinapudno, saan nga agpatingga ijay nakem tayo, ijay panunot tayo, ngem ti plano ito'y nga ikat, i-expose tayo, ya, iwaragawag tayo. Iso nga adu kumadag iti namati, i-expose tayo no aniyati kinapudno, madaydayaw ti Dios. Kaslatata nga panawon, kita dito'y lubong, manipod ti kapanunutan dagiti tattao agdu mga kapanunutan. Saan mo nga maamuan no anya nga talaga ti pudno? Example daytoy vaccine. Tunggal may sa idipinsana nga agpayso jay vaccine. Tunggal may sa idipinsana nga lukulaeng. Tunggal may sa iso nga awan ti masarakan tayo dito'y lubo nga kinapudno. Iso nga awan ti right tayo nga mang-i-claim nga pudno ti maysa nga banag. Dito'y lubong. Iso nga awan ti daddo mga pudno. No saan lang nga dajay sao ni Apo. Iso nga bantayan tayo ti biag tayo nga Kristiyano. I-expose mo nga expose. Idipinsan ti maysa nga banag. Diyay sa ni Apo Dios kat saan tayo pa nga madipinsaan. Ya. Iso nga, detoy iti masapol nga siputan tayo kakabsat niya. Be ready to expose the truth. Ya. What is the truth? Anya ti kinapudno. Isulaeng detoy sasao ni Apo Dios. Ti kinapudno niya. Ti kinapudno, uray no matayak agbiagak. Ti kinapudno, uray no matayak basta ada ka ni Kristo mabiagak paydadan niya. Ti kinapudno, nakasigurado tayo ba ije pa nagserbi tayo kini Apo. So, daytoy iti sarsaritaan ni Apostol Paul ditoy nga panagbiag iti maysa nga Kristiyano. Maikadua, ikat rebuke and speak against wickedness niya. Rebuke and speak against wickedness niya. So daytoy kunana ditoy kontraan tayo daytoy wickedness daytoy kinadakas ditoy lubong kas ano nga kontraan iso nga kas namati kini Apohan tayo nga kunang bayan yo ta umidad impyerno bayan yo ta dosa-dosaan Apo Dios dosaan Apo Dios nga dosa-dosaan kunata pa niya bayan yo ta dosaan ti Apo ngem dapat laang maayatan nga kakabsat nga namati. Let us speak nya agsao tayo against wickedness kas ano day kontraem ti kinadakes saan mo nga baybayan haan mo nga itulok amo yo ayatan nga namati kakabsat nga namati ti kahit na nga sawon da jay compromising nya saan lang nga jay makiaramid ka ijay
dakas nga aramid ti tao ngem nukit kita nga madida ji aramidon ti padam nga tao wenno gayem mo ket saan ka nga agsasao agtatal na ka ta kayat mula nga maprotektaran ka, that is compromising pala. Apay, saan mo nga kontraan gamin da je madi nga aramid na. Isu nga makita tayo nga madi ti aramid na kontraan tayo. Dito gamin ti prinsipyo tayo no maminsan tapno awan ti maibagbaga na kanyak. Tapno awan ti pagsaksakitan na tinakam ko. Nya? Isu nga dajay iti masapul nga anadan tayo kas namati. Isuda jay kas salita na ditoy nga verse nga nabasak tatay niya. Adu dagiti banbanag expose tayo, and then masapol nga amo tayo nga i-rebuke, i-resist tayo. Saan tayo nga panuynuyan? Han nga ay baka tanno masaktan unsakon. Selfish tayo nga kasi manangin bubukudan ay kananda no ilaam ay lawlawadin amaga na ikot kanaman no baka no delawak sa man sakit din numnum nan sakon wino baka no uyawak gamin no baka no bagbagak gamin yan baka waday kanana un sakon baka no adi umalid buy nya isu nga kas namati kini apo be ready to expose the truth and then rebuke and speak against wickedness nya ni kontraan tayo babaan iti sao ti apo nga kinapudno isu nga masapol da tayo nga namati adda kumati ammo tayo maipapan iti sao ni apo maridayaw ti Dios yan. Number 3, so detoy ket ko nga kitaan tayo banda jay 8:16 tuloy ko verse 12 kinapudno na nakababain uray ti panang sarita laeng kadagiti aramid da iti limod. So nga dagiti nalimod nga bambanag, dagiti banbanag nga ilimlimod, dagiti tattao, let us expose them. And then cut inton maiparangarang ti amin abanag, iti lawag, makitan to as silalatak ti pudno, akababalinda. So nga, dajay saritaan na nga panang expose tayo, di English, ang subliak dito'y English nga NIV. Ayan. So, next verse, kunana iti verse 13, but everything exposed by the light becomes visible, kunana. And then, verse 14, for it is light that makes everything visible. This is why it is said, wake up, O sleeper, rise from the dead, and Christ will shine on you, kunana. And then, verse 15, kunana, be very careful then how you live, not as unwise, but as wise. Jemot Ilocano, verse 15. Ngarod an nadanyo ti panagbiagyo, di kay agbiag akas nakunang atat tao, no di ket kas mamasirib. Kasano tayo nga agbiag nga masirib, kasano tayo nga agbiag nga haan nga nakunang. So detoy, no niya ti makitam nga wickedness, nya rebuke it, nya kontraam dayta, haan mula ang matanga kontraan. There is ada iti masapul nga ramidon tade kontraam indin mangted ka ti solution. Dilawam nga mangted ka iti solution. What is anya ti dapat kong aramidon? Madideta nga aramidom saan lang nga agpatingga ijay no diket mangited ka iti solution. You give a solution. Tapno iti kasta ket jejeta o ngay ket ada iti maala wino malawagan jay kapampanunutan na. So nga nagadu ti duty tayo nga namati. The reason why nga we are still alive is adu ti duty tayo. Adu pay ti saan tayo nga nalpas. Isu nga ulitok manan da jay kunan ni Dr. Miles Monroe nga paborito nga motivational speaker kunan nga iti dagiti kampusan to kot isu iti kabaknangan ti potentials gaputa maikalkali ti potentials matmatay dagiti tattao nga saan nga maususar ti potentials nga intud ti apo kadakwada. So iji kaadda tayo ditoy rabaw ti dagaday toy biag tayo ditoy anges nga angeson tayo tattanga gundaway. It is a part of this scripture nga kunana redeeming the time means use every opportunity niya i-rebuke and speak against wickedness. Let us not become selfish. Tapno lang awang makunkunada kin ka ngay ket baybay amlatan ngam kontraan tayo ida babaan iti sasao ti apo. So nga we need discipleship niya. We need discipleship. Detoy iti nakita mi
kayat mi nga i-share kanyayo dagiti kakabsat dito diti daduma dagiti kakabsat tayo nga naka-join. Dito'y tinakita mi, dito'y uneg iti church nga no awan iti discipleship, no awan ti proper discipleship inside the church. Awan wishy-washy iti biag ti namati ngem no adday ti discipleship, learning the word of God, panag-adal tayo, panag-study tayo ti sao ti Apo, dayjay ti mangnayon iti pannakaammo tayo. Isuga po na nga saan tayo nga baybayan dayjay may nga tao nga agar aramid latan mangamong dita adamot kitkitaan ti Dios saan nga kasjay lang ti panunot tayo nga namati ngem we have this passion adda dayjay ayat tayo adda dayjay compassion tayo nga masapol nga agsao tayo. We need to speak de kunada garo the theme iti 2018, I think 2018 nga let us not be silent nya han tayo nga agtatal na unsilence, masapul nga ibutaktak tayo iti kinapudno which is the word of God. And then sumaruno nga saritaan na dito isong aganad tayo, be careful. Then how you live, aganad tayo kas agbibiyag tayo, kas ano tayo bang agbibiyag, mapiplease ba ni Apo iti amin nga gundaway tayo. Verse 16, making the most of every opportunity because the days are evil. Redeeming the time, ijay another translation dito, redeeming the time, ijay in ASB, kunana, making the most of your time because the days are evil. Ya, aramidom da di amin nga tiyempom, ya, saan mo nga sayangan, utilize your time, kung anat English, manen, nga tunggal aldaw tayo, saan nga masayang, and cry out sincerely against righteousness, ya, against, cry out sincerely against unrighteousness, kung ana. Anya ti aramidon tayo kas namati, let us continue to pray against unrighteousness. Dagitoy da nga wicked people, dagitoy da nga haan nga nalinteg nga kapanpanunutan nga mangkontra iti sao ti Apo. Ada iti duty tayo dito to keep on crying before the Lord, praying before the Lord. No, if you go back dagiti nga nakadungeg jay preaching ko idi last Sunday nga there must be nya agbalin tayo nga dejibiyag tayo nga namati, mandatory kumati panagkarkararag kada tayo, mandatory to cry out sincerely nya against unrighteousness. Dagiti saan nga nalinteg nga prinsipyo iti tao, ikararag tayo tapno umay kanyada iti righteousness kun uray da tayo. Let us continue to cry out, isangit tayo kini Apo. Iparintumong tayo ti sangwanan ni Apo nga agtalinaed tayo kumanga agbiag iti kinalinteg, hate evil, guraan tayo ti kinadakes. Dana dito nya, making the most of every opportunity because the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Do not drink on wine, kunana, which leads to debauchery. Instead, be filled with the Spirit. Agbalin tayo kuma, mapunpunwan tayo kuma, itipan nakabalin ti Espiritu ti Apo. And then, last verse nga kayat ko nga basaan kanyayo, as ag-end tayo dito'y Salmo 94 verse 15. Psalms 94 verse 15 to 16. Ganyo, dito yak nga ag-end. Nga, datayo nga namati kini Apo, that we need to do. Aramidon tayo. 94 verse 8 verse 15 to 16. Maisublin to ti hustisya dagiti pangukuman, ket sumurot to dagiti amin analinteg at tao. Siya sino ti salaknib ko, idi kadagiti managdakdakes, siya sino ti mangikalintegan kanyak, kadagiti agaramid iti dakes. Siya sino ti mangikalintegan kanyak, kadagiti agaramid iti dakes. So stand beside God, agtakder tayo nya. Agtakder tayo, ijay sursuro iti Apo, agremain tayo nga napudno ijay sursuro ni Apo Dios maredayaw ti Apo. Yaman tayo iti dakkel nga kinaimbag na isuna ti best friend tayo. Isuna iti